Ma ne leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Aca Latir Ndiaye way, ay way, saltige Latir a yo'noode ngoor ke mat. Aca temed roog a ci'a nuun jam. Laya nuun e ngoy waag ke yoɓ de ngoor ke mat. Waaw, tout droit Gagaga TV 100% Mbaye Sene photographe. Latir a yo'na de ngoor ke. Axa, layama nuun e ndokanga no ngel ne rek, ngel ne jiw. Waaw. Aca lay nuun e ngel ne a yo'nuwa de. In moom ke i andna o sinig saltigi fadidanga ko cooɗan ka fo ba pare a moof o sogo continuer nu mbasana in koy. Kam leya nuun o xoyele coow le. Yala Senghor ref nene de. A mbane roog fe deɓ ka fo a mbane roog fe simit ka. Serigne Senghor oxe refa kam ngel ne ngoor ke mat. Saltige fa maak fe. I njeganga ñaal xarɓaxay yaay julina tabaski, xan roog fe deɓa sinig, nda oxu leyne xan roog fe deɓ ndeer mene fo digante fe gadu o weerole o weer jeg. Aca laya nuun e njega meen a Ousseynou fa Assane, jeg meen a Sekho Jalang. Aha Ñaxar roog fe deɓanga kam ke ina saxanga o weer jeg kate après a soɓi. Njeg meen a Serigne Senghor. Mais Njeg mana Baye Diadiak. O ngoy te o ngoy nu ndef mene. Ah, jeg meen a Baye Sebi. Ba i ndax wiin we xa Jakarta xe i assisa. Jeg meen a saltiki Malick Faye Yalo Ngoy. Yalo mata ko wona 40 nda a tan Jega jega yàlla Dakar fe mene assisa kene njeg ka oxu lene ko garanti an ko maɓa du accident jege xaye, xan accident jego feet. Kaga roog waagun i mbaage ten tig ba i naxiroyo. Fat i ley kena jiriñ ka wiin we. Oxu bugna muc no accident, waɗanam o rim ngayox. Ale waɗan no rim ngaaf, o rim ngaaf. Waɗe o rimole sa mbeer na a lang weerna o waɗin, o fi'in no moto of wala o fi'in no jaafu o saqanga o auto wala o moto, bes fe ren bo bes fe mbaan accident kiro. Aca Seydou, Serigne Senghor na leya de ngoor ke yala yengele. Nda o buganga leye garantie am yel xa moto xe, xa moto xe na ƴufna anda fop mbage garantie el. O kiin ka refa o ndeɓanong a xamani a nandina Serigne Senghor Djiby keke warona fi keke warna. O kiin a refo nak a fexeya o lakas soxa o xaaga fi o accident so o bugo garantie a den. Fat i mbas tapale, fat i ley kena jiriñ ka saax ke jom anda xama kam o langole ne i moom ten refu ye o njaaƴo ndewange durena meke fo fulaken ngudaay ne xaƴa kan ga iran nuun saltige fefe fop leya. A laya nuun e njega meen saltige xas de xa coolole xe yo'nuxa ndim xano koye ndax name bata ay bata feeda anta leer. A fiyangan a surtout bo fa force. Axa, professeur i njega nene. O njaaƴo xe leyma nuun. Professeur ka xumnuxane kundax cereer deres farok o doxe duuna Yal Bari. Jego xay jangoruma. A professeur Yal Bari. ngoor ke. Kam leya nuun o njaɗoxe dure men fulaken mbudaay neke, kam leya nuun fela nuun kene sirit kan to kam ley ka nuun kon no kiin simangol wala lakas kene kam fañan salti kuna fiyan waxey noxa erreur na mofum kam fañan o maak yaraxam ba Pato xaay yem refa o ndeɓanong en 2011 den leyogu ane axam yaga genwim no xoy o njaɗo durana meke men pulake mbudaay ne kam leya nuun o tewoxe durna kay mene xëy jasnoruma xam leya nuun nete durteena xam leya nuun ne durtitanuma oxe fakin na xoyle ka ten Jaraaf oxo kam garit meke oxo aca baye geen wen ngel ne ngoor ke mat ay saltiki yala mem ngoor ke aca coow le jola de ngoor ke. Ngoor ke mbukanan mbolo ne nanana lene Diouf Diaga na roka John Papa far ci njum ehe Lamine a waaw waaw kaga wage yo baye yo no ngel ne ngoor ke. Ale mbak yo mbake mbak kamboy oy way ka yo de ngoor ke. Kam gar mene o faak o yengole xo um fadid we gar me xa caɓ xa goor xa ɗak ga um dangeno kane mo ne a gon no kiin leyan ma nuun o début den soɓum mene den njema ndurit o nja o ndewo nge fo mbaagirano ndorit ye Serigne Senghor mbasa yengele yem gara kam ŋaye wajan nem gar bo pin kana toog fa bo tang Serigne Senghor na leya de yàlla yengele ngoor ke leyo yenga jega yàlla ngoor ke saltiki fa maak fe a miño dama salma to waga salma kaga ref Serigne Senghor yàlla yengele saltiki fene gen na meke kam meca nene o jolaga o koyondu kon tuuñ rek yàlla ngoy sax den a mboxodan kam gar bo o mboxodan ngaƴ ma wajan ne bala me Diouf o nja o ndewo nga xay tuwe na pulaka ten bugu yaqo xoyele um gar soɓin ma gara ngin pang pang lene an damong tala me Diouf dama xam um liran bata rok kam mbine o tewo a watangam joxo kiin mi Serigne Senghor o tewo xe duruna mi ndirin bata rok kama ndokum o buntula ten région de fi e région a jeg na comme version rouge kaga leera nañ de ngoor ke o rido la jeg vert jaune rouge Serigne Senghor layun ale duqe gonde nda waga duq botan botan nañ maga ndirin bata rok kam um garut to ja o ndewo nge um raxin ta rok kam mbinen saltiki ka yalo ngoy yalo ngoy kam ngaxa o ja o ndewo nge doxan bo na cafom um leynge ndax kaga iro xene a saltiki yalo ngoy oxe moof na nana bagol ke ten ka ƴufin tokes mane o kiin nange toña um xaƴo ja oxe kam mbine xaad mais angal ale kale wiye xanu njaxatal xa tadak kawe angale gale wiye xanu njaxatal xa tadak ndeer mene fo tabaski ko o leŋ kut wager mo garantie ten nda ɗik we garantie anduma den ñi ñax ñaaƴ ke den ay waay Serigne Senghor leyun de yàlla Senghor waxaat ko way sek ala fan way sek ala xadu ay sek waxa fu jubali sek way way lu lay wax lan ci wax sek sek Sene wa. Diggante Jaraaf ak Morom ak Kër Baye Yaxam Seck sa kaw ma xam ba bëri tër foofu walaay Seck xool ma xam ba bëri tër foofu waaye Seck la maa dëgg. Seck Cheval May ma ko ñanam may ma ko Aca Badara Diouf o ndeɓanonga sinig wa fop wasluxa fop xaq wasana fop xaq xeɗa yasam rogo yaala fi jam. Amin waay. A ce'e in o wod fo o wodanel fo feke fo tar Baba yaalo xoyole nama xine ta leyo Baba Jaraaf Ibrahima Ñing Badara Diouf o ndeɓandonga sinig oxey xirwang o njaƴonga sinig ngoox nen sareen fo jiliw xañ na naq we ɗaayo o naq oxu fogna fo Badara Diouf commune ko xij mi leyan toujours nda koy ke bugma leya nuun te refu tuluñ ya fo faako xoy ka leyo yo ndiig ne a leyo kena ref ka paaxeer ke ndiig ne a leyo kena garantie kan so a sogo ndokon na koy mi Badara Diouf bom bofa meke um leya nuun mban ne roga deɓ ka leyan me a cafa ɗak xam dadkandin xaye leykiime kam maɗak koy nda ka a jega koy ke roga a yoqtaxam oxu jegna ka na faña foofi yoogeen tuk Diouf e ndika damel ay mbak yo fa mbak. Oxu jegna kana xuɓa yoogeen Badara Diouf o ndeɓandonga sinig a laya nuun e oxu na xuɓa nuun e xan roga ndar meek fo tabaski meeke kaga jeg ke we. O ngoolo ngeke na gara i ndetango bata jeg 17 fan ak 7 17 fan ak 8 barke fa xan roga deɓa sinig mbaxam xaƴa salma. Layaan mi layat nit maxey layat nan xaye 17 fan ak 7 17 fan ak 8 xan i njego ndiig ku jaaɗa taxama a ref a kosala andoona yee ge'aan mi te jom andaam tuluñ oxu garna a ge'in to a waag te tig fata moƴaamo leeranta xana jeg de o weero laaga oxu andoona yee waaga o te tig dimle i a Badara Diouf o ndeɓandonga sinig no kene ta layna nda a woora xam ye billahi walahi ay o ngoolo nge na gara 17 ak 7 17 ak 8 mbin yo ngeeko 17 ak 8 doy nano nuun fop. Waaw i njeg foofi. Ci'eeno ndik rek o fi'angaan nu mbi'in leŋ par leŋ. Amiin waay. Amin waay. Amin waay. Fakam Biram Bankori tapi nus ba jadi. Aca Bayro ko komele ngor ke Baye Karim Ndiaye sene fo mem waaw a ñaaƴ no ngor ke ngor ke. Nan giloro rek o xoore a safel. Ale kena coowa kena yo'nan xupun. Kena coox kena yo'nan xupun. Mbi'yo ndang salaire. Kuna ñung leen anta ñung tel. Kuna dabel anta dabel. Gen wam xoola fede fak laya nuun e njang ne in na ten i nga ref ta roga feet talaata. A teɓa eetana fudwa in daawa fuleeru. A teɓa eetana fudwa in daawa fuleeru. To be i daawna yo ten i nga ref ta roga feet talaata. Ale i ndaawanga yit ten i nga ref ka roga feet Kam talaata. layin fede faak o ngar lam. Te re'u no samedi roga feet dimanche. Teni. Ten ne fo duba. Talaata yit feyu. Ka teɓa ba nam kupetuma ba ko fi a daawa foof le to i mbeeta. Kupettum ga daawa foof le bo ɗuɗa wara wid. Nda reno sinig ɗuɗik ke sinig an ndam udoox. Leŋ ne bo leŋ ne kama sinig. Ale ɗuɗɗik ke sinig de Serigne Senghor lay a gadwa ɗuɗa ka. La kam bat ka laya nuun ne njang ne in ten i nga ref ka roga feet talaata. Layan ma nuun 10 heures in xot 10 heures a xotit ka Zehra ya ma xaada me. A watanga xu simena a faya xaala. Nda ga'a coow le fop coow le fop ay mbi' ka o ndang. Ay mbi' ka o ndang. Ga laya ye o tew oxe refna meeke a jega ka na yo'na tiye to fog refe o tew oxe. O tew oxe ka ɗikan rek. O tew oxe ka ɗikan. O tew oxe ka ɗikan. Barke Alquranu Karim ke upena na kangara ke bon ngeferuna o xoyle fad. Ale ke upena na kangara ke bonu ngeferuna yo xoyle fad ke. Ay Karim layun de. A gefanga no xoyle fad ke. Ne mo laya cafa ɗak de jaf leŋ gotum laya to oxu nan gilwa xama no nan. Saltige ke kam bugum laya nuun leŋ we ngen na saate fe we ngen na mbida sax. Alo bay. Kam laya nuun e ga'a ke andoona yee ka i muñum naye fop buuse fa ngas fe da soog na ndodayo. Buuse fa ngas fe da soog na ndoda o koor o deɓa to ka saq o moto le o ɗeetanga moto le ay. O koor ole o koor o ɓaalo o ɗeetanga ñiñam ke maam ne sax ka dox. Xet fo den bata roka kam anga. Te yoon bo taw xene ina xate o ɗeetanga na puɗa ke ka ɓakit to ka saq oy. Kam laya nuun ne a saxaale te saq na saqe dara refa ngeer na xoɓe kay fooy baboy. Ka saltigi ke zone. Ka saltigi ke zone. Ka saltigi ke zone. Bon ngorgorlu weer na bon ngorgorlu weer na a boyale meke fo o fet. O fet. Bo ten din ke dara fo boyan le ine. Kam mbaat nu ka deɓato ba jena o kiin deɓato bugula pis ne. Pisa wara an deɓato. Ay waay. Pisa wara an deɓato. Donc kam laya nuun ne kena fi'a tiye bon ɗeetuna bo ɗeetin bo ɗeetuna bo ɗeetin. Barke Alquranu Karim o jego maak ole na adunan cey kena fi'an oy barke Alquran ka jega o ɗeetangan sax troisième o waɗ. Aca nouvelle génération saltigi Baye Karim. Ka andoona yee ka ine ka autorisation yo nda autorisation ne den mete refna ka valable ate. Autorisation ne ke war'una valable late. Ono jesa ka ina yim koni putaɓe mbo woni ka jam. Coow le ka may rek nda barke baba meke boya xoyole fop kata coow jeg kate sipanum to am gat win. Aca Baye Karim a leyo coow jeg kata sipani to xana gadwin. Am laya nuun leŋ koy oxu mana Aca ngor ke yoona de ngor ke. Saltige ngat no meke fop kam lamta den ano mos fe genoxuma ya Toubara lay jege mosey jeg babat ke leyona ndiig ne te bugo tontu o weero leyoona te waage ñak babat alo ngat at dama bet arxemes roga gama ngante in fop xani yeki kaga force o waage ñak kam bugo lamta nuun tawin ɓakas In weya woy me i nu mbadoxa nu leyo de o affaire Waye nga yoboyle koy ta lay nuun itam a ref keke ci yoboyle taxo taawum nu ngotata nuun nu mbada ngo fat nu leyo a xewu i fo ka fat a xewu a mban la durée na ngasala ngasalu wala ba a ngasa ñoowo a ngasa ñoow kas ka ɓak kag ka mayo a ngasala ngel na ngel maak na goma jakana i waaw a xoola wa nga yo kiino xa way leyi Ya bala kasa jega ɗum ɗena xaye a wara o kiin Ñaxara kenu maaga kenu kaga jega ba pare ya bala kasa jega amin waay kam geenoga nuun a soɓanga ye kan lay a fudin soom ta leye xan ɗuɗa meen wala xana ngeñ ne yaq wala xan torog ke ñaam Serigne Senghor a gadwa kaaga en 2001 bo xaye leyong de ata joxe xe meen fop oxe meen Dakar gen um da lay ɗuuɗ ne xana yen mene um leya nuun deɓanum ranga Kaffrine fa gut fe te fak i ngeenu da lay ɗuuɗ ne xana yen Niakhar um leya nuun deɓanum Koupantou wat to kiin xaye kon kene faga ɗuuɗ ne yen ke xe Aliou Sila xam gar men mbaat bo gadwun a o gadwangan kay Mayane Aliou Sène Saliou Diouf ala mbaye dano xoy o xoy o kiin ka lema time ne sa yaba jeg mbolo ne me o don barke jegay te bo nene yaba jeg a way say Tawange no ɓak angal o dal le juma nuge anigo o dal le juma wene o dal le juma wene juma maak na o xatanga angal jag oxa jaga Bambey a pin ke mbanna ɓak le sis no juma yene o kooro ɓaal oxe na feyele te tak ɗu tew tew oxa tas tak ɗu tew tew oxa tas te kolo a fexeyelel o kooro xa jona sime o mambal la jona sime a tak ɗa tew to o jeg te tas te dam jajawa ɗom te Dakar wey jokum te kolo maako oxa dimle a wiin mayu a dimle a deno te fene den fene bo kene a den um gek tiya commencer a ten um gek a paaga ndew fo den alulo o jeeg alulo o ndaa o ndew pour de commencer tiya retna le yaba jeg kene bo faam na fop ke mene ken leye fo ke wiin we leyo fop ke wiin we maafo xon fa mayo ma fop ne kene ɗa fel ɗa faɗa bo may wiin we ga mbon wo fop ne bo mayo del woy Baba Seen xan te jeg ma tawa ngeen no galo kam walu ne bo net no bo neto coora kama galo bay te coora ateto xolo arkan ne ndus ne yaba inu ndus ne yaba inu ndus ne inwanga bo inu na bo inu o koor ke mes seeno inu ka dus ne bo jeg na bo jeg o ko dus ne dip ga o koor oxa simene juufo dip kel ye yaba jeg yaba jeg oxoy rababi koy mberi fi mo njaak leer na nañ demal feneen. Ngor kala kala mo rek ay madak kala men madak kala men. Bu nak dole yalume fata góorgóorlu xoma paax o xam ne ya o ge'angan o waxambaane ɓaan ɗokoona o waxambaane ɓaan ɗokoon a leeray waay suure mbiño lakas kene leeray. Boo pare nga jox micro bi dégg nga jàpp ci. Kada lanu ne ngam ne xale yote ngam ne barke na ba sawat na mi foof le xante may taxan ka fa njego na aar na njego. Amin waay to jata am ngam ne boot na bo te buy no ngalo bo xale ne tena wo fagay fa wage a jaxate baxe na njir ko a jaxate waxe njir ko te jalo jaata xam te kuure koy yaba dal mine adame nu anderamo mais ma gen ma de adame ko paax ke baye ma gen ma adame ko paax. Maxey geƴa Bambey mi Sakura Bambey caax mi Sakura penkunan caaxra bayo xale de andaat mi Ɗuɗe ba yaba yen te yaba yen ne yaba yen ɗuɗe bo yen ne bo yen bo yen bo yen. Ayna ba pare a faga. Ha? Ayna ba pare a faga. Angoy ke xaajna talile te xaajna talile jak aja penkunan sahara bo yen ne bo yen yaba jeg bo yen ne maaga yen ka yaba jeg. May ma Tuut ne yen ke o ngoy refe o ngoy sax tuut ne refe o ngoy tuut ne coté Toucar yen ku koore man gannaaw ba sabab na million billahi wallahi wal asib a ɗuuɗe ke xaajna a ngoy aja pekkuna a ngoy ma yen ka yaba jeg mais bo yen no ba yen ka coow moye ngoor ke fiyo naak rek. Dama ne ngeen déglu ngir yàlla ak yoon ma wax leen tuuti. Yaasam ngañ ne nagu toog. Ruuru ba ruut ba. Kam na ko kuufut ka. Kawono a wara rabditel waaga tin moyo de ndaa kam soɓ kan mete soɓon ma um gennin ma jirke a wodu a yaqan wiin we calel ndaa ka genoox kan o jirle ten sek a sutooga waaga tin no ten dara ka daawo pare Serigne Senghor à l'an 2001 bo 2024 mose ne gon no kiin ba latame nama ne'e o buganga and nete ne'eena lamtenoy o fog of. Mi kam gis naa o gurfete saxum tama ko puusan bo ngas kene gen nam gar bo maaga mbaxana nuun mbalit ne oxu rimeena ma o gar tan ke jegoona. Ɗeetanaam o mbind maak ne ngeekey o tew oxe saq nan aak le ne ko janoon ole to o kor oxe ten um moƴoogange maam meme pis ne ta xipna ka jega tafatan. Nu ndetanga nu layanaam ee Fabe Balla refna kam mbine saqna. Fabe Balla refna kam mbine saqna o ɓe mborandole wara korandole. A tigale fambe le xiɓel maaga teg u fagun fe fagun faak sa teganele kay naak oxe rena doon taan. O njamañoxe bug'eena ɓisin kam saate fe mi xotun maxey ɓisen no saate fa dala Jolofira. Ka war u mat arta bo fe passer no fo arta bo fe xaye ka war u mat ten oxe to ino nat koy u fenun e o njaaƴ o ngoor onge te war ina ngat u fenun e to yo um geye fine bo um te fag ke fiyoogu ba xaƴina jalata Dakar xa jalaga farna no maagole o maago xe ten ay astafurlah nu mbagana o maago xe no celem ke saxu leyima nuun ka ƴufna njelem leyima nuun laat celem a jikooxa o xaaga mi teg no ɓay leyne o njamañoxe war onga ngat xotanum toxlanum Jolofira a ngata maaga fede faak a ngata pis no kiin a ngata njaƴo ndogongaan jeg na xa kiid xa ɗak fo xa kiid xa ɗak fo xa qola tadak leyima nuun kam leya nuun ne toujours information rek bo ndiik um leyne ko rabdita rabdiro de ko fe no xota xa ɓiya xewo mais o gaynaako nge nuun ngorgorlu yo koy da gat a jega xe leyna mene nda ngorgorlu yo o gaynaako nge gat xey ɗeetanaamo xaye xaro ardaba Reremes Jumaling ɗeetanaamo kiran samdune kam o ngoy coow le xa gendarmerie mbaɗa kam o ngoy samedi fe kiran ne xa mbaɗiida mi de a inooranga tal le Ñaxar fa gara xam numta den yaam xam teerna den xam barrer a den par force yaam a tiide jam. Te yàlla kay take, te yàlla kay take, yàlla kay take. Meke geenu um leya nuun gadwa nuun ado xay o xiidum fog no gar mene um leya nuun e far force xana jeg tefe. Um gadwin bata jeg tefe yàlla kay tole koy leyuma nuun e xano xon fo xon ke nda ref ke xiidole ren ref ke xiidole mbaat a watangam jaxo kiin ne Serigne Senghor. Aca Serigne Senghor. O retanga leyanamo ten te waɗanam goj. Yaal bak ke fo BFM ke. Nu andanga goj bata waɗanam goj a waɗanam. Kaga Serigne Senghor yaal bak ke fo BFM ke na leya nene. Kuru xa tadak xaye te ñaan gon fo um a ñaan gon yo um a ɓekin no foofi a ɓek ten goj le a bogoxin mene bo mbaan oxu cuqna boya xon ka xa puso xonit ka cer ko ka ngap kon pusa yaqat xa elew xe da jeg tere à 19 personnes en l'an 2001 mi soom na jaga 19 personnes. Waaw yaal BFM ke ten ref nene kene ref Serigne Senghor yaal Senghor fa yengele. 2001 bo ñaaroog ne xaye 19 personnes sako xiid refe BFM refe bac refe concours. Waaw yaal concours ke xene de. Aca xa elewa ngaƴyo ten xel. O njaƴongoor ngu refna meen koy to buga o foño naq to buga o foño naq. Bisimilahi salali Mouhamed walali Mouhamed. Bisimilahi toj rahmani toj. Sabakum nabakum kayfa kum minkum kayfa kum roga humum hum malaka humum hum jini humum hum ngusa humum hum togola humum hum Serigne Senghor ku roga hum nata hum ku hum ma bawum tum. Mën naa ko min naa ko bokkul ak Dila Julo dama bokkul ak Damari Ndiol bokkul ak Jolaay te jiko fa gure fo ak lame sa ko kor mama o waxambaane lu ref na meen long de dans 30 minutes ci o waaga nga no dam répété in o nak ñam katiram koy a xon ka leyrong ke yaqan kiram xalal leyrong ke yaqan kiram o avancé nda xon kiro o nak war kiram leye bisimilahi salali Mouhamed walali Mouhamed sabakum nabakum minkum kayfa kum jini xibum xib roga xibum xib malaka xibum xib ku roga xib na Serigne Senghor a xiban o nak no lanq o ɓayo fo lene. Mene bo mban oxu waageer na lim fep lanq ke waageer na wo tig kor mama kene kay a fela ci elo kiino garantie mais i mbaga mbida a saax ɓeta ɗak mbida um gorongoy roga feetum rek a ngangar lam roga feetum rek a tukaar roga feetum rek mana xij kiimo nak koy den ngij fu in saltigi kene leya fa nuun kama xoyole in moƴ ngij surtout no période ke i ndef na Serigne Senghor a geenu o ngoy o jooxe ne ɓisinoyo mu refeer na naq wa yengele wa mbajana xam te to o xoylox mi fadida fule. Accident nene jeg ka ndeer Niakhar fo Fatick garage a jega a cafa ɗaka ka and naye kam garantie in fo ole maye nda o xene jeg ka ndeer o ngoy fo jajak kene moom ala kuli ale xana jeg nda a mayanga bo a mayo to leŋ na xon ka teen wiin xarɓeen tadik wa mbog na o auto wiin ɓetu ɗik we ga mbog mbin presque yaam mbine ka ref mbina and naye ka xaajorna inoor Dakar a ngata te ka bugo mbi sok ga toxe wa ina fi sok na ten boluga wala ta xon kam na ko pusit ka ka wondo a waro rabditel waga tin moyo de nda kam soɓ kan mete soɓon ma um gennin ma jirke a wondu a yaqan wiin we calel nda ka genoox ka no jirle ten seka sutooga waga tin no ten dara ka daawo pare Serigne Senghor à l'an 2001 bo 2024 mose ne gon no kiin ba latame nama ne'e o buganga and nete ne'eena lamtenoy o fogo of. Mi kam gisna o gurfete saqum tama ko pusan bo ngas kene gen nam gar bo maaga mbaxana nuun mbalit ne oxu rimeena ma o gar tan ke jegoona. Ketanamo min maak ne ngeekey o tewo xe saq nan aak le jeg ne ko janoona le to o koroxe ten um moƴogange ma meme pis ne ta xipna ka jega cafatan. Nu ndetanga nu leyaname fami ɓaal le refna kam mbine saqna fami ɓaal le refna kam mbine saqna o ɓe mborandole wara korandole a tigale famele xiɓel maaga teg u fagun fe fagun faak sateganale kay naako ke rena doon taan o njamañonge fug ena ɓisid kam saate fe mi xotun. Maxey ɓisan no saate fa dala Jolofira ka war u ŋat arta bo fe passer no fo arta bo fe xaye ka war u ŋat ten oxe to ino nat koy u fenu nene o njaaƴo ngoor onge te war ina ŋat u fenu ne'e to yo um geye fine bo um te fag ke fiyoogu ba xaƴina jalata Dakar xa jala ka farna no maagole o maago xe ten ay astafurlah nu mbasana o maago xe no celem ke saxu leyima nuun ka ƴufna celem leyima nuun laat celem a jikooxa o xaaga mi teg no ɓay leyne o njamañoxe war onga ŋat xotanum toxlanum Jolofira a ŋata maaga fede faak a ŋata pis no kiin a ŋato njaƴo ndogongaan jeg na xa kiid xa ɗak fo xa kiid xa ɗak fo xa qola xa leyima nuun kam leya nuun ne toujours information rek bo ndiik um leyne ko rabdita rabdiro de ko forcer no xota xa ɓiya xewo mais o gaynaako nge nuun ngorgorlu koy da gat a jega xe leyna mene nda ngorgorlu o gaynaako nge gat xey ɗetanamo xaye xaro ardaba Reremes Juma Ling ɗetanamo kiran samdune kamo ngoy coow li xa gendarmerie mbaɗa kamo ngoy samedi fe kiran ne xa mbaɗiida mi de a inooranga tal le Niakhar fa gara xam numta den yaam xam teerna den xam barrer a den fa force yaam a tiide jam te yàlla kay take te yàlla kay take yàlla kay take meke geenu um leya nuun gadwa nuun bado xay o xiidum fog no gar mene um leya nuun e far force xana jeg pexe um gadwin bata jeg pexe yàlla kay tole koy leyuma nuun e xano xon fo xon ke nda ref ke xiidole ren ref ke xiidole mbaat a watangam joxo kiin ne Serigne Senghor aca Serigne Senghor o retanga leyanama ten te waɗanam goj yaal bak te fo BFM ke nu andanga goj bata waɗanam goj a waɗanam agaro Serigne Senghor yaal bak te fo BFM ke na leya nene xaye te ñaan gon fo um a ñaan gon yo um a ɓekin no foofi a ɓek ten gon le a bogoxin mene bo mban oxu cuqna boya xon ka xa puso xonit ka cer ko ka ngap kon pusa yaqat xa elew xe da jeg tere à 19 personnes en l'an 2001 mi soom na jaga 19 personnes. Waaw yaal BFM ke ten ref nene kene ref Serigne Senghor yaal Senghor fa yengele 2001 bo ñaaroog ne xaye 19 personnes sako xiid refe BFM refe bac refe concours. Waaw yaal concours ke xene de aca xa elewa ngaƴyo ten xel o njaaƴo ngoor ngu refna meen koy to buga o foño naq to buga o foño naq bisimilah salali Mouhamed walali Mouhamed bisimilah toj rahmani toj sabakum nabakum kayfa kum minkum kayfa kum roga humum hum malaka humum hum jini humum hum ngusa humum hum togola humum hum Serigne Senghor ku roga hum nata hum ku hum mabawum tum mën naa ko min naa ko bokul ak ila julo dama bokul ak damari ñol bokul ak jolay te jiko ko refo ak lami sa ku kor mama o waxambaane lu ref na meen long de dans 30 minutes ci o waga nga no tam répéter in o nak ñam katiram koy a xon ka leyro ke yaqan kiram xalal leyro ke yaqan kiram ko avancé nda xon kiro o nak war kiram leye bismillah salali Muhammad wa ali Muhammad sabakum nabakum minkum kayfa kum jini xibum xib roga xibum xib malaka xibum xib ku roga xib na Serigne Senghor a xiban o nak no lanq o ɓayo fo lene mene bo mban oxu waageer na lim fep lanq ke waageer na wo tig kor mama kene kay a fela ci o kiino garantie mais i mbaga mbida a saax ɓeta ɗak mbida um garo ngoy roga feedum reta ngangar lam roga feedum reta tugar roga feedum ret mana xij kiimo naq koy den ngij fu in saltigi kene leya fa nuun kama xoyole in moƴ ngij surtout no période kene i ndef na Serigne Senghor a geenu o ngoy xa o jooxene ɓisinoyo mu refeerna naq wa yengele wa mbajana xam te to o xoylox mi fadida fule accident nene jeg ka ndeer Niakhar fo Fatick garage a jega a cafa ɗaka ka ando naye kam garantie fo ole maye nda o xene jeg ka ndeer o ngoy fo jajak kene moom ala kuli ale xana jeg nda a mayanga bo a mayo to o leŋ na xon ka teen. 46 wa mbogna o auto wiin 600 we ga mbog mbin presque yaam mbine ka ref mbina and naye ka xaajorna inoor Dakar a ngata te ka bugo mbi sok ga tooxe war ina fi sok na ten boluga wala ta xon. Ay way saltige latire yonode ngor ke mat aca temed roga ci anun jam lay nuun e ngoy waag ke yoɓ de ngor ke mat waaw waaw tout droit Gagaga TV 100% Mbaye Sene photographe latire yona de ngor ke axa leyama nuun em rokanga no ngel ne rek ngel ne jiw waaw waaw. Cala nu nang yoon de in moom ke and na a sinig saltigi fadidanga ko coɗan ta soog ba pare a moof a sogo continuer nu mbasana in koy kam leya nuun o xoyele coow le a mbane roog fe deɓ ka fo a mbane roog fe simit ka Serigne Senghor oxe refa kam ngel ne ngoor ke maat saltige fa maak fe i njeganga ñaal xarɓaxay ya jurina tabaski xan roog fe deɓa sinig nda oxu leyne xan roog fe deɓ ndeer mene fo digante fe gadu o weerole o weer jeg aca laya nuun i njega meen a Ousseynou fa Assane jeg meen a Seexo Jalang a ñaxar roog fe deɓanga kam ke ine saxanga o weer jeg kate après a soɓi njeg meen a Serigne Senghor mais jeg mana Baye Diadiak jeg mena Baye Sebi jeg mena saltiki Malick Faye yalo koy yalo mata ko wona kan nda atango Dakar fo mene accident kene jeg ka xulene ko garantie an ko maba bu accident jege xaye xan accident jego fe kaga roog waagun i mbaage ten tig ba i naxeroyo fat i ley kena jiriñ ka wiin we oxu bugna muc no accident waɗanam o rim ngayox ale waɗan no rim ngayox o rimole sa meerna a lang weerna o waɗin o fi'in no moto of wala o fi'in no jaafu o ofakanga o auto wala o moto bes fe ren bo bes fe mbaan accident kiro aca Serigne Senghor na leya de ngor ke yala yengele nda buga nga leye garantie a mbiyel xa moto xe na ƴufna and fop mbaage garantie el o kiin ka refa o ndeɓanong a xamani a nandina Serigne Senghor Djiby keke waruna fi keke warna o kiin a refo nak a fexeya o lakas soxa o xaaga fi o accident so o bugo garantie a den fat i mbas tapale fat i ley kena jiriñ ka saax ke jom anda xama kam o lango lene i moom de ten refu ye o njaay o ndewange durena meke fula ken mbudaay ne xaƴa kan ke iran nuun saltige fo fop leya a lay nuun i njega meen saltige xas de xa coolole xe yo'nuxa ano koy ndax nam e bata ay bata fe a fi'angan a surtout bo fa force aha professeur i njega nene professeur ka xupnuxane ku ndax cereer nderes fa roog yal bari a professeur yal bari Kam leya nuun o njanoxe Birame fulaken muda in neke kam leya nuun ne lanuk na curit kan to kam ley ka nuun kon no kiin simangol wala lakas kene kam fañan salti kuna fiyan waxey noxa erreur na mofum kam fañan o maak yaraxam babato xay yem refa o ndeɓanong en 2011 ten leyogu a ne'axam yaga genuim no xoy. O njaxondoxe birana meke men pulake mbuday ne kam leya nuun o tewoxe turna kay mene xey jasnoruma xam leya nuun ne ta durtena xam leya nuun ne durtitanuma oxe fakin na xoyle ka ten Jaraaf oxo kam garit meke oxo aca baye geen wen ngel ne Ngor ke mat ay saltiki yala mem Ngor ke aca coow le jola de Ngor ke. Ngor ke mbukanan mbolo ne nanana lene Diouf Diagana roka John Papa far Cinjum ehe Lamine a waaw kaga wage yo baye yo no ngel ne Ngor ke ale mbak yo mbake mbakamboy oy way Ngor ka yo de Ngor ke. Kam gar mene o paak o yengole xo um fadid we gar me xa caƴ xa goor xa ɗak ka um dangeno kane mo ne a gon no kiin leyan ma nuun o defi den soɓum mene de njema ndurit o nja o ndewo nge fo magirano ndorit le Serigne Senghor mbatsa yengele yem gara kam ŋaye wajan wajan nem gar bo pin kana toog fa bo tang. Serigne Senghor na leya de yala yengele Ngor ke leyo yenga jega yal Ngor ke saltiki fa maak fe a miño dama salma to waga salma kaga ref Serigne Senghor yala yengele saltiki fene gen na meke kam mecane ne o felaga o koyondu kon tuuñ rek yala ngoy sax den a mboxodan kam gar bo o mboxodan ngaƴ ma wajan ne bala me Diouf o nja o ndewo xa juwe na pulaka ten bugu yaqo xoyole um gar soɓin ma gara ngin pang pang mene an damong tala me Diouf dama xam um liran bata rok kam mbine o tewo a watangam jaxo kiin mi Serigne Senghor o tewoxe duruna mi ndirin bata rok kama ndokum o funtula ten région de fi e ridana jeg na comme vert jaune rouge kaga leera nañ de Ngor ke o rido la jeg vert jaune rouge Serigne Senghor layun ale duqe gonde nda waga duq batan batan nañ maga ndirin bata rok kam um garut fo ja o ndewo um raxin ta rok kam mbinen saltiki ka um yalo ngoy yalo ngoy kam ngaxa o nja o ndewo doxan bo na cafom um leynge ndax kaga iro xene a saltiki yalo ngoy oxe moof na nana babol ke ten ka ƴufin tokes mande o kiin nange toña um xaƴo nja onge kam mbine xaad mais angal ale xale wiye xanu njaxatal xa tadak kawe angale xale wiye xanu njaxatal xa tadak ndeer mene fo tabaski ko o leŋ kut wager mo garanti ten ka ɗik we garanti anduma den ñi ñax ñaaƴ ke den ay waay Serigne Senghor leyun de yala Senghor waxaat ko way sekala fal way sekala xad ay sek waxa fu jubali sek way way lay wax loon ci wax sek sek Way Baba Diouf dañuy wax. Diggante Jaraaf ak Morom ak Kër Baye Yaxam Seck xaw ma xam ba muy tër foofu walaay Seck xaw ma wax ba muy tër foofu waaye Seck xaw ma dëgg. Seck Cheval May ma ko ñanak may ma ko. Aca Badara Diouf o ndeɓanonga sine wa fop wasluxa fop xaq wasana fop xaq xeɗa yasam rogo yaala fi jam. Amin waay. A ce ino wod fo o wodanel fo feke fo tal Baba yaalo xoyole nama xene ta leyo Baba Jaraaf Ibrahima Ñing Badara Diouf o ndeɓandonga sinig oxey xirwang o njaƴonga sinig ngoox nen saren fo jiliw xañ na naq we ɗaayo o naq oxu fog na fo Badara Diouf commune ko xij mi leyan toujours nda koy ke bugma leya nuun te refu tuluj ya fo faako xoy ka leyo yo ndiig ne a leyo kena ref ka paaxeer ke ndiig ne a leyo kena garantie kan so a soogo ndokon na koy mi Badara Diouf bom bo fa meke leya nuun mban ne rooga deɓ ka leyan me a cafa ɗak xam dadkandin xaye leykiime kam maɗak koy nda ka a jega koy ke rooga a yoqtaxam oxu jegna ka na faña foofi yoogeen tuk Diouf ndika damel ay mbak yo fa mbak. Oxu jegna kana xuɓa yoogeen Badara Diouf o ndeɓandonga siniga laya nuun e oxu na xuɓa nuun e xan rooga teɓ ndar meek fo tabaski meeke kaaga jeg ke we. O ngoolo ngeke na gara i ndetango bata jeg 17 18 barke faap xan rooga deɓa sinig mbaa xam xaƴa salma. Layat mi layat maxey layat nan xaye 17 18 xan i njego ndiig ku jaaɗa taxama a ref a kosala andoona yee ge'aan mi te jom andaam tuluñ oxu garna a ge'in to a waag te tig fata moƴaamo leeranta xana jeg de o weero laaga oxu andoona yee waaga o te tig dimle i a Badara Diouf o ndeɓandonga sinig no kene ta layna ndaa a woora xam ye bilahi walahi ay o ngoolo nge na gara 17 18 mbin yo ngeeko 18 doy nano nuun fop. Waaw i njeg foofi. Ci'eeno ndik rek o fi'angaan nu mbi'in leŋ par leŋ. Amiin waay. waay. Fakam Biram Bankori tapi nus ba jadi. Kuna nyung len anta nyung tel, kuna dabel anta dabel. Genwam hola fete bak la nu nay jang ne inna ten nga ref taru ka fet talata. Ate ba eta da budwa inda wa buler. Ate ba eta da budwa inda wa buler. To be ida layo ten nga ref taru ka fet talata. Ale inda wa ngai ten nga ref ka roga fet talata. Am in fete ba ko ngar lam. Dare una samedi roga fet dimanche. Tani tanne fodu ba talata ibe. Kate baba nam ko peduma ba ko bi andawa bo to ibeta. Ko pedum ganda fom le bo duda warawit. Ngare lo sindik dudik ke sindik andam udo. Leng ne bo leng ne kamasi. Ale dudik ke sindik de. Serigne Senghor lay gadwa duda ka. La kambat kala anu ne jangne enten ngarek karo ka fit talata. Layan manu 10 in hot 10 hotis ka. Zehra yak mahadame. Otanga husi menan abaya ala. La da jole pop. Ay mi ka odang. Ay mi ka odang. Gala ay oto erek na meke. Ajaga kana yo na tieto fogre foto. Oto ka dikan rek. Oto ka dikan. Oto ka dikan. Barke Alquran Karim ke upena na kangara ke. Bon ge feru no hole fat. Ale ke upena na kangara ke bonum ge feru na yo hole fat ke. Ay Karim layun de. Age manga no hole fat ke. Ne mora chabada jabna gotum la to hunan kilo hamano na sanjige ke kap kum la nun leng we ngin na sat fe ngin kidasa ale bay kam la anune ga ke anone kay munyum nay pop buse bangas fe da sogna to day buse bangas fe da sogna to da o ko de ba to ka sa ko motole o de tanga motole ay o goro lo goro ba lo de tanga nyem ke ba mene saka to Sayon bota he ena hati. Ore tanga na pura ke ka ba ki to ka sa. Oi. Kabla anu ne asakala tazak na sakatara re bagerna ko. Kai boy baboy. Kasal tigi ke zon. Bon gorgorlu en na aboyale meke bo. Gote dinga dara ko bayan ina. Kambato ga de bato ba jana ko kin de bato bugula bisa wara anta bato. Ay way. Bisa wara anta bato. Do kam la nu nek na fi ante bon de tuna ko de bon de tuna bon de. Barke Alquran Karim. O jego ma ko na dula. Jege na fi an. Oy barke Alquran ka tega. O de tangan sa trois ci wa. Aca nouvelle génération saltigi Baye Karim. Ka andoona yee ba ine ka autorisation yo, nda autorisation le den me ta refna ka valable ate. Autorisation le ke war'una valable la te. Ono jesa ka ina yim koni putaɓe mbawoni ka jam. Coow le ka may rek, nda barke baba meke boya xoyole fop ta coow jeg kate simalum to am gadwin. Aca Baye Karim a lay o coow jeg kata sipani to xana gadwin. Am laya nuun leŋ koy oxu mana. Aca ngor ke yona de ngor ke. Saltige nget no meke fop kam lamta den ano mos fe genoxongo ya Toubara lay jege mos fe jeg Babet ke leyona ndiig ne te bugo tontu o weero ye leyoona te waage ñak Babet ka lay nget a dama bet arxemes roga gamangan te in fop xan i yeg kaga force o waage ñak kam bugo lamta nuun te wiin ɓakat in weya woy me i nu mbadoxan nu leyo de o affaire Waye nga yóbbaale koy talay nuun itam a ref keke ci yóbbaale taxo taawum nu ngotata nuun nu mbadango fat nu leyo a xewu i fo ka fat a xewu a mban la dure na ngasala ngasalu wala a ngasa ñoowo a ngasa ñoow kaska xa ɓaak ka mayo a ngasala ngel na ngel maak na goma jakana waaw a xoola wa nga yo kiino xe waay leyi Yaba la kasa jega ɗum nena xaye a wara o kiin Ñaxara genu maaga genu kaga jega ba pare yaba la kasa jega amin waay kam genu la nuun a soɓanga ye kan lay a sidig soom ta leye xan ɗuɗe meen wala xana ngeñ ne yaq wala xan torog ke ñaam Serigne Senghor a gadwa kaaga en 2001 bo xaye leyong de ata joxe xe meen fop oxe meen Dakar genu um da lay ɗuuɗ ne xana yen mene um leya nuun deɓanum ndaka Kaffrine fa gut fe te fak i ngenu da lay ɗuuɗ ne xana yen Niakhar um leya deɓanum Koupantou wat to kiin xaye kon kene faga ɗuuɗ ne yen ke fay Aliou Sylla xam gar men daal wo gadwun a o gadwangan kay Mbayane Aliou Sène Saliou Diouf alara mbaye daan o xoy o kiin ka lema timene sa yaba jeg mbooloo le reme o doon barke jegay te bo nene yaba jeg a waay saay Tawange no ɓak angal o dal le juma nuge anigo o dal le juma wene o dal le juma wene juma maak na o xadanga angal jag oxa jaga Bambey a pin ke man no ɓak le sisno juma yene o kooro ɓaal oxe na feyele te tak ɗu tew tew xa tas tak ɗu tew tew xa tas te kolo xa fexeyelel o kooro xa jona sime o mambal la jona sime a tak tew tew to o jeg te tas te dam jajawa ɗom te Dakar wey jokum te kolo maako oxa dimle a wiin we mayu a dimle a den te fene ɗel fene bo kene a den um gatiya commencer a ten um geka paaka ndew fo den alulo o jeeg alulo o ndaa o ndew pour de dakuma rek te a re'na le yabay jeg yabay jeg. Kene bo faam na fop ke mene ken leye fo ke wiin we leyo fop ke wiin we maafo xon fa ba mayoma fop ne ka ɗa fel ɗa faɗa bo may wiin we ga mbon wo fop ne bo mayo del woy Baba Seen xan te jeg ma. Tawa ngeen no galo kamɓe walune bon net no bon neto cowra kama garo may te cowra a teto ngolo arkan leye ndus ne yaba inu ndus ne yaba inu ndus ne in wanga bo inu na bo inu o kooro xime seeno inu ka dus ne bo jeg na bo jeg oxo dus ne dep ka o kooro xa simene juufo dip kel leye yaba jeg yaba jeg oxoy rababi koy mberi fi mo njaak leer na nañ demal feneen. Ngor kala kala mo rek ay madak kala men madak kala men. Bu nak dolo yalume fata góorgóorlu xoma paax o xam ne ya o ge'angan o waxambaane ɓaan ɗokoona o waxambaane ɓaan ɗokoon a leeray waay suure mbiño lakas kene leeray. Boo pare nga jox micro bi dégg nga jàpp ci. Kada lanu ne ngam ne xale yote ngam ne barke na ba sawat na mi foof le xante may taxar ka fa njego na ar na njego. Amin waay to jaata am ngam ne boot na bo dabuy no ngalo bo xale le tena wo fagay fa fage aca a teɓaxe na njir ko aca a teɓaxe njir ko te jolo jaata xam te ɗuɗe koy yaba dal yaba dal mine adame nu anderama mais ma gen ma de adame ko paax ok baye ma gen ma adame ko paax. Maxey gena Bambey mi Sakura Bambey caax mi Sakura penkunan Sahra bayo halade aɗan mi ɗum ne ba yaɓayen te yaɓayen ne yaɓayen ɗum ne boyen ne boyen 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 ayna ba pare a faga ha ayna ba pare a faga angoy ke xaajna talile te xaajna talile jak aja penkunan Sahra boyen ne boyen yaɓa jeg boyen ne maga yen ka yaɓa jeg Mayma Tuut ne yen ke o ngoy refe o ngoy sax tuut ne refe o ngoy tuut ne coté Toucar yen ku kowe man gannaaw ba sabab na million billahi wallahi wal asib a tuut ne ke xaaj na a ngoy aja pekku na a ngoy ma yen ka yaba jeg mais bo yen no ba yen doole moye ngor ke fiyo nak rek dama ne ngeen déglu ngir yàlla ak yoon tuba ma wax leen tuuti yaasam ngañ ne dagu toog kam namo pufit ka kawono a waro rabditel waga tin moyo de nda kam soɓ kan mete soɓon ma um gennin ma jirke a wodu a yaqan wiin we calel nda ka genox kan o jirle ten seka sutooka waga tin no ten dara ka daawo pare Serigne Senghor à l'an 2001 bo 2024 mose ne gon no kiin ba latame nama ne'e o buganga and ne ta ne'eena lamtenoy o fogo of mi kam gis na o gurbe saxum kam fop ko puusan bo ngas kene gen nam gar bo maaga mbaxana nuun mbalit ne oxu rimeena ma o gar tan ke jegoona ɗeetanaam o mbin maak ne ngeekey o tewoxe sak nan aak le jeg ne ko janoon ole to o koroxe ten um wañoogange maam meme pis ne te xipna ka jega tefatan nu ndetanga nu leya naame Fabe Balla refna kam mbine saqna Fabe Balla refna kam mbine saqna o ɓe mborandole wara korandole a tigale fa mbele xiɓel maaga te ufa gon fe fagun faak santeganale kay naak o ngerena doon taan o njamañonge fug ena ɓisid kam saate fe mi xotun maxey ɓisen no saate fa dala Jolofira ka war u ŋat arta bo fe passer no fo arta bo fe xaye ka war u ŋat ten oxe tawa ino ŋat koy ufe nuun e o njaaƴ o ngooronge te war ina ŋat ufe nuun e to yo um geye sime bo um te fag ke fiyoogu ba xaƴina jalata Dakar a jalaga farna no maagole o maagoxe ten ay astafurlah nu mbagana o maagoxe no celem ke saxu leyima nuun ka ƴufna njelem leyima nuun laat celem a jikooxa o xaaga mi teg no ɓayu leyne o njamañoxe war onga ŋat xotanum toxlanum Jolofira a ŋata maaga fede faak a ŋata pis no kiin a ŋata njaƴo ndogongaan jeg na xa kiid xa ɗak fo xa kiid xa ɗak fo xa qola tadak leyima nuun kam leya nuun ne toujours information rek bo ndiik um leyne ko rabdita rabdiro de ko xofe bo xota xa ɓiya xewo mais o gaynaako nge nuun ngorgorlu koy da gat a jega xe leyna mene nda ngorgorlu o gaynaako nge gat xey ɗetanamo xey ɗetanamo xaye xaro ardaba xexemes Jumaling ɗetanamo kiran samdune kamo ngoy coow le xa gendarmerie mbaɗa kamo ngoy samdune kiran ne xa mbaɗiida mi de a inooranga tal le Ñaxar fa gara xam numta den yaam xam teer na den xam baare a den fa force yaam a tiide jam. Te yàlla kay take, te yàlla kay take, yàlla kay take. Meke geenu leya nuun gadwa nuun Bado xay o xiidum fog no gar mene leya nuun e far force xana jeg BFEM. Um gadwin bata jeg BFEM yàlla kay tole koy leyuma nuun e xano xon fo xon ke nda ref ke xiidole ren ref ke xiidole mbaat a watangam jaxo kiid mi Serigne Senghor. Aca Serigne Senghor. O retanga leyanamo ten te waɗanam goj. Yaal bak ke fo BFEM ke. Nu andanga goj bata waɗanam goj a waɗanam. Kaga Serigne Senghor yaal bak ke fo BFEM ke na leya nene. Kuru xa tadak xaye te ñaan gon fo um a ñaan gon yo um a ɓekin no foofi a ɓek ten gon le a bogoxin mene fo mbaan oxu cuqna boya xon ka xa puso xonit ka cer ko ka ngap kon pusa yaqat xa élève xe da jeg tere à 19 personnes en l'an 2001 mi soom na janga 19 personnes. Waaw yaal BFEM ke ten ref nene kene ref Serigne Senghor yaal Senghor fa yengele 2001 bo ñaaroog ne xaye 19 personnes sako xiid refe BFEM refe bac refe concours. Waaw yaal concours ke xene de. Aca xa élève a ngaƴyo ten xel. O njaaƴo ngoor ngu refna meen koy to buga o foño naq to buga o foño naq. Bisimilahi salali Mouhamed wa alali Mouhamed. Bisimilahi toj rahmani toj. Sabakum nabakum kayfa kum minkum kayfa kum roga humum hum malaka humum hum jini humum hum nguza humum hum tagola humum hum Serigne Senghor ku roga hum nata hum ku hum ma bawuktu. Mën naa ko min naa ko bokkul ak Dila Jullo dama bokkul ak Damari Ndiol bokkul ak Jolaay te jiko fog refo am lame sa ko kor mama o waxambaane lu ref na meen long de dans 30 minutes ci o waaga nga no dam répété in o ndak ñam katiram boy a xon ka leyrong ke yaqan kiram xalal leyrong ke yaqan kiram o avancé nda xon kiro o ndak war kiram leye bisimilahi salali Mouhamed wa alali Mouhamed sabakum nabakum minkum kayfa kum jini xibum xib roga xibum xib malaka xibum xib ku roga xib na Serigne Senghor a xiban o nak no lanq o ɓayo fo lene. Mene bo mban oxu waageena lim fep lanq ke waageena o tig kor mama kene kay a fela ci elo kiino garantie mais i mbaga mbida a saax ɓeta ɗak mbida um gorongoy roga feetum reta Ngangarlam roga feetum reta Toucar roga feetum ret mana xij kiimo naq koy den ngij fu in saltigi ke na leya fa nuun kama xoyole in moƴ ngij surtout no période ke i ndef na Serigne Senghor a geenu o ngoy xa o jooxene ɓisinoyo mu referna naq wa yengele wa mbajana xam te to o xoylox mi fadida fule. Accident nene jeg ka ndeer Niakhar fo Fatick garage a jega a cafa ɗaka ka ando naye kam garantie fo ole maye nda o xene jeg ka ndeer o ngoy fo jajak kene moom ala kuli ale xana jeg nda a mayanga fo a maya to leŋ na xon ka ten wiin xarɓeen tadik wa mbog na o auto wiin ɓetu ɗik we ga mbog mbin presque yaam mbine ka ref mbina and naye ka xajoor na inoor Dakar a ngata te ka bugo mbi sok ga toxe war ina fi sok na ten bolu ga wala ta xon. Um fod mene leya nuun nu yakara in to bugo no torxo torxona ka cooɗ ka nuun xeñ ndiiki na yo ten. Yaay Rose awa gara yo de na koy kam bugo laya nuun o ndiko ndutu we kam école Senghor Jaraaf kam bug nu ɗeetanam ponkil ɓaal ne kam école Senghor ponkil ɓaal ne kam école Senghor Simena Fall. Kam bugo saltigi fu genuna mene o ɗeetanam ponkil ɓaal ne kam école Senghor kete jala kam école Senghor ɗeetanama o njaƴonga Simena Diouf tawel na kam école Senghor ndax nu nga'an ndax nu nga'iran kaga ka ɓel ba pare yaɓo oxu rokiid na mene fat o ɗeetanaam mam refu galo took galo took a ciƴes nu ɓisa raw dadu Touba. Touba nuun we ɓaata njega malade fa ndew fa andoona yee ka xooxa nuun tom fañoogange mat sax me o ɓeem a rokan lang ole ndiiki a ref saltige ay waay tew oxe geenu yaay waay. O rokiidanga saltigi fa ndew fe rokna mene ndiiki fata ɗeetanang malade fe xooxuna. Camani bula mbiri wa ka tok sa bopp bo ɓisa o njambur took xoox no kiin ɓisike took xooxof bo pare.